maray na aldaw po giraray sa tuya ka boss. Kumusta po kita? Sana po yaong kita pirmi sa maray na kamugtakan. Ini po ang sa inyong lingkod si Kagawad Lito Del Rosario kang lokal na gobyerno kan Naga. Nangungumusta po sa Indo. Ngunyan pong minsan baga mainit, minsan mauran. Minsan po dahil maintindihan ang panahon, pero importante po alive and kicking kita ka boss. Yaong po kita ko niya sa programang Pag-Urulayan ta po. Igdi po sa 89.5 radyo natin and siriman sa 105.5 Idol FM Bicol and nadadala naman po kita sa tayo pong YouTube channel. Pwede ta pong balikan si mga nakaagi po mga istorya ka nagtalikod pong mga semana. Yaon po kita ngunyan sa pang-apat na edisyon. And ngunyan po igwa po kitang duwang istorya. Dangugon ta po ning maray, dalanon ta po ning maray. And sana po kagunuan natin, kagunuan ta po ning maray na impormasyon sa satoy pong mga pagdidesisyon, siring man sa satoy pong pangaral daw na pagbuhay. Primero po, pag sinabing paghinapot ka, tagasain ka sa Naga, pag sinabing balatas, ang tao iba ang reaksyon. Ang nalaog sa isip ninda, basurahan. Okay? So kukumustaon ta po, nasa inong ngunyan ang basurahan kang Naga. Okay. Ikadua, ini pong sa to yung mga riders. Kaya po nga ni pigsasabi, nasinda po ini pong mga riders ta, nagdi-deliver ng mga pagkakan, lalo na kang panahon kang pandemic. And sa ngunyan, sinda po pigka-categorize na mga unsung heroes. And ako po personalmente nagsasabi na sinda mga herwita in one way or another. Kaya ang tabayanan ta po ni sa satoy pong programang Pag-Urulayan ta, sa samay pong pagbabalik ang satoy pong mga istorya. Okay, balik po kita ngunyan sa satoy pong programa. Liwat po, nadadangog kita sa 89.5 radyo natin and siriman sa 105.5 Idol FM hindi po sa satoyang lugar. And nahilig mo po ni sa YouTube channel kang Kagawad Lito Del Rosario, mag-subscribe po kita. Tangari pong mabalikan ta, madalan mabalikan si mga dati pong mga edisyon kan sa satoyang pong programa. So ngunyan po sa primerong parte kan sa satoyang programa, iyo po ang urulay sa basura. Dalanon ta po ang bidyong ini. Pigbisita ta po sa opisina niya si Engineer Joel Martin. Sibot-sibot po ning maray pero pinaunrahan po kita ning dikit na minuto. Siya po kaya niya nang in charge kang pagmantener kang kalinigan kang Naga. And aram ta po nag-transition kita from Balatas sa dam site to sanitary landfill duman sa San Isidro. Nahilimi po dyan, engineer, sa baba na ang sa indong vision, na mission and vision na mapalinig ang Naga. Paano nito ni ginigibo, Engineer Martin? Iyo po, inibaga konsyal, garo baga, minanata si Ugali. Si Ugali kang Taganaga na malinig siya. Si Ugali po kang Taganaga na maasikaso siya. As in, si Ugali po kang Taganaga na pigihiling niya po si mga saradit na detalye. Aron po kita kaya. Diyan kita na training kasi sa tong na secretary. Iyon na po ni ang ginigibo ta. Sa halos aral daw pirang taon na yaon po ang Solid Waste Management Office. Sa matter pack, engineer, dako na pong kaugmahan mga Taganaga. And bako lang sa mga Taganaga na year after year, fiesta after fiesta, malinig tulos ang syudad. Malinig tulos ang syudad. Siguro man malinaw ang sa imong marching order sa talagang siguro na ang kalinigan kon syudad lalo na pag penyapran sa piyesta. Iyo po, kadakol nga ni nagtutuyaw, minsan may kantsaw. Halos nga kasumpay na nga kan si Prada si mga parasigid mo. Pero po pigihiling ta kaya na kasumpay na kang prosesyon si mga parasigid. Opo, gabos pong okasyon, prosesyon, parada. Yaon po kita. Dawa po itong sa Plovial, sa Salog. Naglilinig po kita right after kan silang bang okasyon. Ini po kaya papahiling ta. Iyo nga sabi ta. Si Ugali po ini kan Taganaga na pigihiling ta po na talagang mabini si kita.
pigsisiguro ta po si gabos na detalye na kaipuhan po malinig kita. Right after every occasion po sa Naga, lalong-lalo na po sa mga street activities, yaon po kita kaya. Kato engineer yaon pa kita sa lumang basurahan diyan sa Balatas. Pero si pinaka ang average yung daily na tuniladang basura piglalautan diyan kanto. Nagpondo kami 48 tons pa sana. Okay. Mga panahon po ni Secretary Jess, halos taon-taon po naglalangkaw. Gusto pong sabihin kaya naglalangkaw man po si tao sa Naga, nagdadakula po si populasyon. Naglalangkaw po si negosyo sa Naga. Kaya po, siyempre, pag ika na si sentro kang komersyo sa intirong Bicol, siyempre po, dadayuhon ka na kang mga tao, nagdadakol ang negosyo, nagdadakol man po si konsumo. Kaya po, yan sinangyayari. Paghali po sa 48 tons per day, ngunyan po, 93 tons per day na kita. Dakulaan pong maray na diferensya. As in po, pigihiling mi pa iniyo, katapos ng kaning pandemic, konsyal, sigurado po, medyo malangkaw na naman ang kuyanta. Ang negosyo, kaya po siyempre, madagdag na naman ang satong basura. Okay. Engineer, kang sinarata si Balatas Dam site, naglipat kita duman sa sanitary landfill. Aram kong dakol na mga taga-naga, even sa bakong mga taga-naga, naghahapot, ano ang yaon duman sa dam site? Pwede mo kaming i-walk through ka to, ipaliwanag mo saro-saro si characteristics kang si SLF na duman sa San Isidro Tabi. Ipo, inutunta po konsyal sa Balatas Dam site. Okay. Halos 60 years na po na ginagamit iyan. Mayo pa po ako sa sityo, ginagamit na yan. Siguro nga ni, kaedad ko. Pag sinabing Balatas, ang nalaog sa isip ng tao, basura eh. Si basura, saka po si parong. Parang, Kaya po halos nahaman si Gabos na Espersota. Dahil kita nagsuko na ayuson ang sa tuya pong Balatas Dam site. Pero eventually po na nangyari kang August 14 kan 2019 na nagpuuna po si Satuyang Sanitary Landfill. Dakulang unra, dakula pong kaugman sa partimi na kami na sinag-ooperate kan si Saro sa pinakamaray na sanitary landfill po sa entirong Bicol. Pero sa kataid po kay ni, si pag-iisip mi man, mapakaray pa si paghahakot kang basura, si serbisyo, si inaasahan po sa tuya kang mga tao. Kaya po pag-iisip ta na bako lang na mapadagos ta si 93 tons per day. Hindi pag-iisip ta po na pwedeng babaan naman baga si consumption. Sa panahon na nagdadakol po si na-generate na basura, dapat po nagbababa naman ang basura nilalagda sa landfill. Ano po si giniribo ta konsihal? Iyan po si waste diversion technology na inaapod ta. Si mga moderno na po ini. Na imbis pong dadarahong gabos sa landfill, si iba po napapakinabangan na sa tuyang mga tugang sa IWS. IWS meaning? Informal waste sector po siya. Siya po si mga katarabang ta na mga day man kita nagsisildo, kundi sinda po si katabang ta. Ang pakinabang po ninda kung anon si gabos na mga recyclable. Pwede pa pong mapakinabangan na item sa basura. Dakol pong nag-aasa dyan. Nasa 250 na pamilya ang yaon po dyan. Yung po ni engineer, itong mga IWS, yun is mga yaon sa mga establishments, itong mga pigluluwas ng basura, yun naman yung sinag-segregate. Then, duman po, mga tugang sa kuyan, sa sanitary landfill, sa San Isidro, duman yung portion, itong mga plastics na nakasuway. Yeah po. Ano pa tabi, Engineer Martin, ang component kaning, kainturing component kaning landfill ta sa San Isidro? Iya po, nakalagyan doon sa tuyang ECC, dapat po yaon si sanitary landfill at na 2.8 hectares po ito. Dapat po yaon si access road. Nahama na po si access road sa panginginot po sa tuyang alkalde, si Mayor Nelson Legacion. Kansarong simana lang yan. Dapat po yaon si MRF, si Materials Recovery Facility, na yun ang unyan ang pigpupunan ta. Tapos po dapat, ang sunod kay niyo, konsyal, si Wastewater Treatment Facility, dapat po yaon si Healthcare Waste Facility, iyan po si pasilidad na nagpapakaray, as in, nagpo-proseso man kasi basurang mga hali sa ospital, hali sa mortuary, hali po sa mga klinik. Hindi pong sinasabi tang wastewater facility, yun po ini si nagpapakaray, nagpo-process po kan si Lishay sa laog po kan landfill. Pero po pag may basura tapos nag-uran,
ang napoproduce po kaya si Taguk ang basura, ito pong lishe, o ito man po, pigpoproseso man po ito, tangani po na pag-abot po kaya duman sa Yabu River, malinig na siya, acceptable. Iyan po si mga proseso. Dapat po igwaning kiluhang, ang apunta po kaya weighing bridge. Dapat po igwaning opisina, dapat po igwaning motor pool. May mga heavy equipment po itang gamit, may mga dump trucks po kita. Ang gabos pong prosesong ini, pigsararo ini, na ang apod, modern sanitary landfill. Iguana po ang naga. Okay. So may mga portions lang pong arayusan pa ano. Nahiling ko engineer duman kang nagbisita kita. May mga portions siguro naraot kang bagyo. Opo. Paano to i-recover? Paano to papakari yung gararay? Sa ngunyan po, konsyal, kung nagpupuo na po kita na mag-rehab kan si facility, lalong-lalo na po si Materials Recovery Facility, tanggal po si atop ka ito. Pero po, si kasunod po ka ito na ilalaag na si tama na pong Materials Recovery Facility. Dakula na po yan na ang capacity niya, ito kayang yaon sa tuya duman sa sanitary landfill. Temporary lang po ito. Ang capacity niya po 12 tons per day sana. Pero po itong ilalaagtang Materials Recovery Facility na moderno, ang capacity po ka ito mga 60 to 80 tons per day. Gusto mong sabihin, mayong mawawalat na basura na dahil na process within the day. Gabos po na proseso, ang urulay po kayan sa DNR, dapat mga 10% lang. Minimum na dapat iapon mo lang sa sanitary landfill. Ang sanitary landfill po kaya, pigihiling ta, nahiling mo po baga konsyal si pagduman mo po. Halos nag-ooperate na kita ng 1 year, pero dugay na po baga sila. Pigihiling mi po, si estimate mi, mga 5 to 8 years siguro, sana. Pero po kung mapapakaray mi pa si waste diversion technology, baka po maglawig-lawig pa sa tuyang sanitary landfill. Yaw na po dyan si waste to energy technology, yaw na po dyan si waste diversion technology na sa hiling mi po lalong mapapakaray sa satuya pong sanitary landfill. Pag sinabi engineer na diversion, waste diversion program, ano pang mga prosesong pig-aagihan kanya? Iyo po, ang gusto pong sabihin ko, ang waste diversion program, halimbawa po, gawa ka ng 93 tons na basura, mix po yan. Although kita po baga segregated collection. Tayo po si mandato kang Republic Act 900. Iyo po yan sinahiling pigsasarakat sa mga truck. Ano po? Iyo po. Okay, so... Tapos po, dadaraho na yan duman sa sanitary landfill, igwa po kita ng unloading podium. Duman man po sa unloading podium, kung nahiling po nindo, may mga taho kita duman. Ano po ang ginigibo? Manual segregation po kan si basura. Gusto pong sabihin, kinukuha lang mo na si mga mapapakinabangan ninda. At mga volunteers po tabi ito, konsihal. Si mga recyclable sa Indayan. Pero katabang misinda, pag-separate po kan si biodegradable, si dahil nalalapang basura, ginigibot na po ining compost, kung nahiling mo po si mga composting bin duman. Ito man pong mga plastic, residual, tanapilian na po ito kan si recyclable. Si residual po, pigbibelta. Tapos po, kinoconvert na iningon yan sa liquid fuel. Si talagang mayo na pong pakinabang, apunta po ka ito, residual plastic, iyo po ito si inaapunta na sa sampuyang sanitary landfill. Kaya kung iisipon po, sa ngunyan po, mga nasa 20% pa ang satuya pong residual waste na pig-aalag sa landfill. Pero pigihiling mi po siguro next year or the following year, baka po abuto na kita ng mga 10 to below 10% na residual waste na ilalagta po sa satuya sanitary landfill. Magayroon pong hilingon mga tuwag itong mga abono duman na nahiling tayo nakatarambak baga. Kaysa na to ang makikinabang tabi ka to engineer? Iyo po, yun na po yan si biodegradable na convert na po sa compost. Tinataota po yan sa satuya mga farmers group. Okay. Tinataota po yun. Nakulay ko na po si Ma'am Edna Bongalon Takaini. Willing po sinda nakuha nun. Pero kulang sinda sa facility, kaya kami na lang mahato duman sa nursery. Okay. Para po mapakinabangan mga kasatuyang syudad sa mga regreening, as in po duman sa food production kasatuyang syudad. Ito man pong mga cooperatives, willing po na itao yan kasi itong alkalde. Kaya po lang po mag-request kan si pangangaipo kan si Abuno, itatap po yan na libre. Kaya tama-tama po at least matabangan ta sa information dissemination. Itong nasa loob kang, itong nasa mineral water na garudyan. Fuel po. Fuel po ito. Po. Si produce man po ito, ano? Po. So, ito po, papakinabangan man kang
Ito po, iyan si sinasabi tang conversion kan si residual plastic to Okay. liquid fuel. Guwana po kita, nahiling mo na baga konsyal, Aha. ang gain factor ta po kato inaabot mga siguro mga 80%. Okay. Ang napoproduce niya po mga maximum 20 liters per day. Siguro po madagdag pa ini as we go on. Pero iyan po kayang liquid fuel na yan, imbis gamiton ta po duman sa auto, gagamiton ta na po yan as cooking gas. Okay. Kaya po na-i-open mi na po ini, isasubmit ang studies po sa tong alkalde kay Mayor Nelson, tangani po na ma-finalize na po ini. As in, ang mga recipients po kay ni, ito na duman sa mga informal waste sector. Libre po, kung pwede, may saro pong pribadong kumpanya na pigkakaulay ta, na baka pwedeng sinda na mag-asumer kan si kusinilya, kan si cooking stove. As in po, si syudad naman si ma-asumer kan si liquid fuel. Para po libre. At least si pagluto, nakalibre na. Ang hahanapon na lang po, silulutuon pa. So pwede po ni dyan, sa mga orphanages, di ba? Yes, sir. Sa mga presohan, Opo. sa ospital. At least Tama po. makababa pa kang kuya. Ngayon, narisa ko, engineer, ang sarong problema ta naman itong wastewater treatment Yes, sir. facility. Opo. Pwede pong ipaliwanag mo ito. Na-encounter ng mga problema kadto. Very vital po ini mga tugang duman sa compliance kang syudad duman Opo. sa ACC na pigtao. Yes, Para sir. dyan sa kuya. Saro po duman sa igo-obligar kang DNR po ang syudad na pigtawang kita ng ECC. Saro po duman si kasikaso kan si wastewater. Saro po yan sa byproduct kang pag-operate po kan landfill na naka-open sa naman po baga ang landfill. Iko siya ng, halimbawa po ang active cell niya is 100 square. Ito pong direktang uran na nagtatama po duman sa basura. Iyo po ito sa nagiging lishe. Ngunyan po itong lishe na ito, iyan si pinakahabutang produkto na magigibo kan landfill. So ang ginigibo po dyan, pigpo-process. Dinadara po yan duman sa wastewater treatment facility para po iproseso. Haliong po si mga deadly bacteria, haliong po si ibang mga pathogens duman, haliong po si heavy metal, and eventually po, pagdalagan niya sa Yabo River, malinig na siya. Kaya lang po, pigihiling ta na may mga kakulangan pa man po kasi sa tuyang landfill, pigahalata po mo niya na bulan. Ang sabi po kasi contractor, maabot mo niyan si mga machineries, mo niyan pong December. Pag nayaw na po ito, ma-operate na si Satuya pong wastewater treatment facility. Pero sa ngunyan po, kung siya lang ginagamit is recirculation technology, which is acceptable man po ini sa DNR. Kaya lang po, siyempre, isang taon na siya, kay puhan po, nayaan na po, nag-ooperate na si Satuya pong si Satuya pong wastewater treatment facility. Kasi ini po mga itong importante ni, hinapot ko ni. Kasi eventually po, si itong treated water kani, iluluwas mong pasiring duman sa Yabo River. Yabo River. And ini po, i-check ang DNR. DNR. So, at least po, naintindihan ta si the whole. So, very challenging, engineer, si transition from Balatas sa dam site to San Isidro. Pero yaon man po ang na-back up kang lokal na gobyerno, kaya puan lang pong dagdagan pa, ng assistance. Apil mo po sa mga taga-naga tungkol sa pag-handle kan mga basura ninda, pag-segregate, etc. etc. Tangarig na mas lalo kitang maging mauswag na syudad. Opo, Konsyal, salamat po sa pagkakataon. Kami po sa mga interviews pa through meaning sinasabi. Sigun po kaya duman sa Republic Act 9003. Kaya puhan po na ang basura segregated. Yan po si number 1. Number 2 po, kaya puhan po si ito bagang residual na plastic. Ito bagang dahil naman napapakinabangan. Kaya puhan po sa source pa sana nalalain na po ito Konsyal. As in po, ang pagdara ka iniyo duman sa satuyang sanitary landfill on time. Kaya pigsasabi mi po nga ni, sa mga meeting, sa programa ta, sa barangay ta, na ang pigahanap na po si real-time garbage collection stage. Gusto kong sabihin, igwalan kitang 30 minutos, pagluwas mo kang basura, may schedule po yan, may mga billboards kita. Dapat po 30 minutes, yaw na po duman si basura. And then 30 minutes po, yaw naman si truck para kolektahan siya. Gusto mong sabihin kaya kung siya, within 1 hour, dapat nakolektahan na si basura mo. Dapat po, yaw na ini sa satuyang sanitary landfill, pinoproseso na po. Sa panahon po kaya na nadidelay ini, siyempre po may biocomposting na nangyayari. Duman po sa biocomposting, yaon po duman nag-i-emanate si mandatang parong.
Iyan po ang gusto tang i-eliminate. Kaya po sa hiling mi, continuous po ining pangapudan sa gabos pong Taganaga, sa gabos pong mga commercial establishment, sa gabos pong ooperating mga negosyo na tarabangan ta po ini, ang may kinabang po kaning Taganaga, ugali po kang naga na maging malinig, as in, istrikto sa pangataman sa satuyang kapalibutan. Salamat po mga tugang. Engineer Joel Martin, very dependable, very reliable na department head kang Solid Waste Management Office kang City Hall, Naga City. Salamat po. Abi. Salamat po, Konsyal. So mga tugang, nahiling ta po ang kasakitan na inaagihan ka sa tayo pong mga kaminero, mga basurero, and ang sa inda pong paglapigot, mamatang amay, and mauling matanga, tangari pong sanang masiguro ang kalinigan kan sa toyang syudad. Siyempre po, dahil pa yun mangyari kung bako po sa matibay na liderato ni Engineer Joel Martin under the leadership po kan sa toyang ginagalangan na alkalde si Mayor Son Ligacion. So, ngunyan pong Christmas, dahil po kalingawan, inimang pong sektor na ini. Iyo po ang sa toya pong kaagabay sa pagtaon ng kalinigan igdi po sa toyang syudad. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadahugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga. Asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad. Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Beno, sa ikaduwata pong istorya, ibugtak ta po sa spotlight ang sa toyo pong mga riders. Timbang buhay. Nagdadara, nagdi-deliver kan mga pagkakanyato sa mismong tungod kan sa toyo pong pintuan kan sa toyo pong mga harong. Ano man po mga kasakitan, kadipisilan na sinang inaagihan. Ano man po ta ginigibon ninda ini para man kisa ining sa indang mga sakripisyo. Dalanon po niya to ang bidyong ini. Mga tugang kang ipautob po ang enhanced community quarantine huli sa COVID-19 bako sana sa Bicol kundi sa enterong Luzon. Nalimita na agad po ang hiro kan mga tao. Pinagbawal po ang pagluwas sa mga harong, ang mga mayo maipresenta ng magkakanigong dokumento. Kan ECQ days man po, dakula nanggal ang laging katabangan kan mga food delivery riders. Kabali kaya sinda sa listahan kan mga APOR o itong piga-apod na authorized person outside of residence. Kaya naman sinda, pig-recognize bilang mga frontliners kan sa toyo pong komunidad. At least nakapagsilbi man kami ng tatao kami ng serbisyo sa publiko, yun man talaga yun ang gusto ming ipaabot sa inda na kami willing kami, rain or shine, yaon kami permi para magsilbi sa inda. Nahiling nindong garo kadipisilan nindo bilang rider. Alam mo, pag nagumuran, bagyo, yan. Tapos pag ito, kapakapit ka ba, wala kang test, yung wala pa ito. Iyo. Likay lang kita, Likay lang kita. Pirmi lang likay sa aksidente. Iyo, ha? Sige. Good luck. Okay. Deliver na. Ginigibo man po kang grupo ninda ang mga piga-apod nindang charity rides kung saan nananaosinda ni mga ayuda
hali mismo sa indang sa diring bulsa, tangari po makatabang duman sa mga taong mga pigaapod natong mga less fortunate members kan sa tayo pong komunidad. Bilang pasasalamat man lang sa mahal na Panginoon, dawa nagkaigong pandemya, padagos man girari ang trabaho mi. So ibinabalik mi man lang dawa sa dikit na na bagay. Ayan, nagtataw kami ng mga dikit na ayuda. Ma'am, morning. Councilor Del Rosario po. Iabot ko lang ma'am paano nagtutubo ang ang mga Arcaning riders? Bigsisilduhan nindo sinda may porsyento o si duman sa kumpanya ninda? Depende po sa mga deliveries nila. Okay. They po kami nag-transfer na para sa inyo. Okay. So kung pira may deliver ninda, yan ang okay. Sige. Thank you. Sa ibong po kani, dako lang pasasalamatan nung ka niya pamandaan na eksperyensya ang pigaapod na fake booking. Ini po importante dahil minsan po mapapaluha ka sa itsura kan rider kung pag-abot niya duman sa lugar, bogus palan si order asin mayo man. Ibig sabihin, siya po ang maabonar kan sinambit ng order. Dakulang pasasalamat kami digdi sa nagat. Day pa man kami sa kuya na day pa man nakaka-encounter ng araw kayo. Siguro masabi lang siya na itong sa lasi address, mga araw lang kayo na na medyo abala man sa rider. Tapos syempre, pag kung anong ilag mo dyan na address, yun dudumanan. Tapos pag-upload mo, umayo palang duman. Kasi kung nakita nyo naman po, naghihirap yung mga riders natin para kumita. Tapos, i-fake booking nyo lang. Parang ang sama naman po nun. Na lang natin, konsensya na lang natin. Kasi kahit ganito, maulan, gabi na, nagtatrabaho pa rin sila tapat. Parang ang sama naman po. Kumusta man ang buhay buhay food panda driver? Mapagal. Pero daw para paano may diridilin siya mang kadikit. Iyo. Sulit man ang pangal. Sige. Baliwala na po ang piligrong nakaabang makaservis na sinda sa komunidad. Kaya mensahe niya po sa mga kapwa food delivery rider. Sa mga kapwa riders ko po, saludo po ako sa Indo. Dahil lang po kita mag-ingat, alerto kita sa gabos kang bagay. Siyempre, dahil taman pabayaan ng sadiri. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon. Madadangogin live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Pero mga tugang sa tuwi pong mga activities ko niyan pong maabot na simana. Sa Lunes po, alas 11 ning pagkaaga, bisita po kan Ciudad Canaga sa tuwi pong namumutan na Vice President Leni Robredo para po sa RT-PCR groundbreaking. Diyan po ni sa Almeda Highway. Yun po ni itong pasilidad na magpapadagos sa pagmonitor kang COVID-19 and sa iba pang mga examination na pwedeng gibuhon po dyan pag nahama na po ang sinambitang building. Nakula po ang tabang dyan ni Vice President Leni Robredo. Sa Martes man po,
alas 9 ni pagkaaga, gigibuhon po ang State of the City Report ni Mayor Nelson Ligacion. Hindi po nagtalikod ng mga aldaw po, igo po kita nakaaging kaigwaning seminar sa mga teachers po kan DepEd tungkol sa anti-drug and mental health, and katabang ta po igdi ang Philippine Pediatric Society Camarines Sur chapter sa pangilan po ni Kanmahigos asin matibay na si Doktora Janetta Proyalde. And again, mga tugang sa liwat, iniimbita rin po kamo sa iba pa mga activities ta kan syudad. Sa December 16 po, iyo ang groundbreaking kan saro pong dakulaon na maray na proyekto. Ini po ang Balatas Naga City Science High School Road. Tangaring pong mais ang traffic igdi po sa porso na ini kan sa tuya pong syudad. Ngunyan po pala na aga, ginibuman po ang pinuna naman ang Paskuhan sa barangay. Ini po taon-taon na paggigibo simula pa po kan panahon ni dating alkalde DILG Secretary Jesse Robredo. Ipo niyang Paskuhan sa barangay na kung saan kabus pong indigent families sa tuya pong syudad. Tinatanan po ning pamasko o regalo kan lokal na gobyerno kan Naga. Dahil po ni pigbabagong tradisyon na ni ini po ang saruman sa pagtaon ng pasasalamat, pagbisto asin pagtangkuros lalo na po duman sa mga kababayan ta po natong mga tiha po sa 27 barangay po ni sa tuya pong syudad. Ngunyan man po pala na aldaw mga tugang, iyo po ang kabistahan kang Our Lady of Guadalupe. Nagsiselebrat ta po dawa po nga ni igwa kita ning araw kaning pandemic. Diyan po sa Sitio Balatongan sa Concepcion Grande, di po sa Naga City Public Market o sa People's Mall. Salamat pala kay Mr. Hiner Compuesto sa pag-imbitar sa tuya asin sa iba pang lugar na po ang patrona po ninda ang Our Lady of Guadalupe. Duman po sa mga nagbe-birthday kunyan, salamat pong maray sa indo, happy birthday. Happy birthday pala kay Paul Martin Hikinto. Asin sa kabus po nagbe-birthday ngunyan pong aldaw na ini. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation. Beno, duman po pala sa buot magpaabot ng mga isyo na gusto tang disarolyaron o diskutiron. Tanang po nindo kami ng dikit na panahon tanga rin pong i-research yan. Kanakon na po nagkapaabot kani and piga titilipon mi lang po ang magkakaligong datos tanga rin po magayon sa tuya pong presentasyon. Welcome po kamo. Mag-text lang, mag-PM tanga rin pong maano ta po ni. Sa sunod pong Sabado, very exciting ang sa tuya pong topic. Dakol po ang naghahalat kani. Bayaan po nindo, tamataon na lang kami sa indo ning advance info bago po ang mag-abot na Sabado next week. So mga tugang, liwat na dadangog po kita sa 89.5 sa paagikan na sa ina pong matibay asin mahigos asin mabuot na station manager si station manager Maria P. Mariscal, and sa 105.5 sa paagi man po ni station manager Bong Idol Villacruz. And sa liwat po nag-imbitar kami sa indo na pirmi pong mag-antabay di po sa tayong programang Pag-Urulayan Ta. Sa hanggang pong sa masunod na presentasyon kang programang ini, salamat pong maray sa satuya. God bless and stay safe.